Akaso bo ta kobra salario plus ku un eenmanszaak? Aparte di esei, tambe bo tin apartamentonan ta huur? Bo a yega di entregá bo aangifte inkomstenbelasting i despues haña bo ku aanslagnan hopi haltu? Nos tur tin ku paga belasting riba nos entrada. P'esei ta importante pa abo ta komprondé struktura di inkomstenbelasting. Di e manera aki bo sa kua ta e puntonan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Durante di e kurso Struktura di Inkomstenbelasting, nos lo para ketu na entre otro kon pa kalkulá bo belastbaar inkomen, kual ta e montante ku bo mester paga inkomstenbelasting riba dje. Nos lo analisá kua ta e fuentenan di entrada ku ta ser belast den inkomstenbelasting i nos lo wak kua ta e dedukshonnan ku bo tin derechi riba dje, kual ta e aftrekpostennan. Tambe nos lo wak e diferente tarifanan pa abo por analisá kua tarifa abo ta kai den dje. Mi nòmber ta Marie-Louise Schoop, direktora di Sustainable Business Growth i lo mi ta ofresiendo e kurso Struktura di Inkomstenbelasting. Mi ta spera bo.